الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah, dengan hidayah dan kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala menggiring kepada kita semua ke rumahnya untuk diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pemberian yang tidak ada mana-mana makhluk di langit dan di bumi boleh memberinya. Yang memiliki rahmat adalah Allah, yang mempunyai sakinah adalah Allah, yang akan menyebut nama masing-masing daripada kita dengan penuh kebanggaan dan pemberian serta anugerah adalah Allah. Tiada siapa yang mempunyai rahmat, tiada sesiapa yang mempunyai sakinah, dan tiada sesiapa yang boleh mentadbir segala yang ada di alam ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidaklah Allah membuka rahmat untuk diberi, maka tiada sesiapa yang boleh menghalang pemberian rahmat tersebut, karena yang punya adalah Dia. Yang maha memiliki adalah Dia. Yang berhak memberi adalah Dia. Yang berkuasa adalah Dia, dan tiada yang lebih berkuasa daripadanya. Seluruh penguasa yang ada di bumi berada dalam genggamannya. Seluruh penguasa yang ada di bumi bila-bila masa akan hilang kuasanya. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Allah Subhanahu wa taala yang maha memiliki kerajaan, diberikan oleh Allah kepada siapa yang dikehendaki, diambil juga oleh Allah daripada siapa yang dikehendaki. Oleh Allah Subhanahu wa taala, biyadihil khair, daripada Allah segala kebaikan dipegang dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Tiada sesiapa yang menginginkan sesuatu untuk mendapatkannya kecuali Allah berkehendak untuk dia dapat. Dan tiada sesiapa orang ingin mengambil sesuatu tanpa diizinkan oleh Allah, tidak akan mungkin ia mendapatkannya. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala maha berkehendak dan tiada siapa yang menghalang kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Dengan kehendaknya Allah, dengan iradahnya Allah, dengan bimbingannya Allah, kita berada di tempat yang penuh dengan barakah ini untuk mendapatkan pemberian rahmat daripada Allah. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Tapi kalau Allah menghalang rahmat untuk diberi kepada seseorang, tiada siapa yang boleh memberinya. Yang maha memberi Allah, yang maha menahan pemberian juga Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah manusia menyadari bahawa bila merujuk manusia itu kepada Allah Subhanahu wa taala, akan dipenuhi oleh Allah apa yang menjadi keinginan manusia. Abdi anta turid wa ana urid, idza sallamtani ma turidu lima urid fa ana akunu fima turid, wa in a'radta anni amma uridu ila ma turid fala yakunu illa ma urid. Wahai hambaku, kamu berkehendak, aku pun juga berkehendak. Kalau kamu serahkan kehendak kamu pada kehendak aku penuhi kehendak kamu. Tapi kalau kamu berpaling daripada kehendak aku kepada kehendak kamu, tiada yang akan terjadi kecuali kehendak aku. Demikian dalam hadits qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman. Oleh sebab itu kita berada dalam majlis yang penuh dengan barakah ini adalah hidayah daripada Allah dan kehendak daripadanya. Kita bersyukur kepada Allah dan moga-moga dengan hidayah Allah kepada kita untuk berada di rumahnya disempurnakan dengan pemberian oleh Allah Subhanahu wa taala berupa sakinah, berupa rahmah, dan disebut nama kita oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pengampunan dan dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diperdengarkan kepada seluruh para malaikat, anbumu maghfuran lakum qad butilat sayiatukum hasanat.
Bersurailah kamu, diserukan kepada orang yang hadir dalam majlis ilmu, dalam majlis zikir. Bersurailah kamu dalam keadaan dosa kamu diampunkan dan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pahala. Itulah anugerah yang kita dapat malam ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi anugerah yang kita dapat itu adalah bukan karena kita layak untuk mendapatkannya, tapi ianya adalah disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala memilih di antara sekian ramai makhluknya untuk menjadi nabi kepada kita, yang dengan nabi tersebut kita mendapatkan rahmah, yang dengan nabi tersebut kita mendapatkan sakinah, yang dengan nabi tersebut kita disebut nama oleh Allah, yang dengan nabi tersebut kita diampunkan oleh Allah, yang dengan nabi tersebut kita kenal Islam, dengan nabi tersebut kita kenal iman, dengan nabi ini kita kenal salat, puasa, zakat dan semua ibadah. Tidak ada apa yang kita lakukan di atas muka bumi ini daripada bimbingan syariat, melainkan jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelas kepada kita, karena yang membawa syariat adalah beliau. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, innallaha sami'un basir. Allah memilih di antara sekian ramai para malaikat yang tidak dapat dihitung bilangannya kecuali Allah Subhanahu wa taala yang Maha menciptakan. Jumlah malaikat terlalu banyak, tapi daripada banyaknya keseluruhan malaikat, ada malaikat-malaikat yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, 10 malaikat yang mendapatkan tugasan khusus, yang kita wajib beriman kepada mereka, para malaikat yang dipilih oleh Allah secara khusus, dan beriman kepada seluruh malaikat secara umum walaupun kita tidak mengetahui bilangannya. Wa minan nas, Allah juga memilih bukan hanya malaikat, tapi memilih daripada sekalian manusia. Dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sekian ramai manusia, orang-orang yang terpilih. Dan di antara umat manusia yang dipilih oleh Allah, bermula daripada manusia pertama Nabi Adam sampai manusia terakhir, ada 25 orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai nabi dan rasul yang wajib kita beriman secara khusus. Dan adanya nabi-nabi yang lain yang tidak diketahui jumlahnya kecuali Allah, kita beriman pun secara umum juga. Maka dengan demikian sifat Allah memilih di antara sekian ramai para malaikat, di antara sekian ramai para makhluk, daripada 25 nabi dipilih oleh Allah 5 orang yang digelari dengan ulul azmi. Dan daripada 5 nabi ini dipilih seorang, yaitu nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka sebaik-baik nabi adalah nabi kita yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah astafa min waladi Kinanah, Inna Allah astafa Kinanah min waladi Ismail. Allah memilih daripada keturunan Nabi Ismail namanya Kinanah. Wastafa Quraisyan min Kinanah. Allah memilih daripada keturunan Kinanah namanya Quraisy atau Fihr. Wastafa min Quraisyin Hashim, wastafa Hashim min Quraisy. Dan Allah memilih daripada bangsa Quraisy yang cukup ramai keturunannya seorang namanya Hashim. Wastafani min Bani Hashim, dan aku adalah orang yang dipilih oleh Allah daripada keturunan Bani Hashim. Ya salam, Nabi menceritakan sejarah beliau bagaimana menjadi insan yang terpilih. Oleh sebab itu dikatakan fa ana khiyarun min khiyarin wa ana khiyarun min khiyarin, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala memilih di antara sekian ramai hambanya. Untuk mengenali nabi yang dipilih ini, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'anul Karim, karena nabi ini mempunyai hak kepada kita seperti mana kita mempunyai hak kepada beliau. Adapun hak kita kepada beliau sudah ditunaikan. Hak kita kepada Nabi Muhammad sudah ditunaikan 23 tahun. Nabi menunaikan apa yang menjadi hak kita. Ya ayuhar rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, wa
wahai seorang Rasul, sampaikan risalah yang aku turunkan kepada engkau. Kepada siapa disampaikan? Kepada umat Nabi Muhammad SAW. Kalau engkau tidak sampaikan satu pun daripada risalah itu, seakan-akan engkau tidak menyampaikannya. 23 tahun Nabi berjuang menyampaikan risalahnya, diakhiri pada Hajjatul Wada tahun ke-10 daripada hijrahnya Rasulullah. Dihadiri sekian ramai sahabat, 100.000 lebih sahabat hadir bersama dengan Rasulullah di padang Arafah, dan Nabi bersabda kepada mereka setelah menyampaikan wasiat dan serta khutbah yang masyhur, khutbah Hajjatul Wada. Nabi mengatakan kepada mereka, ala hal ballaghtu, aku sudah sampaikan kepada kamu. Mereka mengatakan, bala ya Rasulullah, ya kau sudah sampaikan wahai Rasulullah. Ala hal ballaghtu, diulang 2 kali sampai 3 kali. Mereka mengatakan, bala ya Rasulullah. Nabi angkat tangan seperti ini mengatakan, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Ya Allah, jadilah engkau saksi, aku sudah sampaikan. Karena ini amanah daripada engkau kepada aku, wahai Allah. Ini adalah pesanan daripada engkau untuk disampaikan. Aku sudah sampaikan. Ini saksinya semua 100.000 orang lebih. Kata Nabi SAW, jadilah engkau saksi kalau aku sudah sampaikan. Kenapa Nabi berkata demikian? Disebabkan karena setiap orang akan dihadapkan untuk disoal tentang amanah yang diberikan oleh Allah, adakah sudah ditunaikan atau tidak. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kami Allah akan menanya kepada umat yang kami utus Rasul kepada mereka. Akan ditanya oleh Allah, beriman atau tidak. Rasulnya pun juga kami soal, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi menyikapi apa yang akan berlaku kepadanya nanti di hari kiamat tentang penyampaiannya kepada umatnya. Nabi mengatakan, ya Allah, jadilah engkau saksi, aku sudah sampaikan. Hak kita kepada Nabi sudah disampaikan. Qurannya ada, hadisnya ada, pewarisnya pun juga daripada kalangan ulama pun ada. Tinggal sekarang baki daripada hak Nabi pada kita. Apakah yang perlu kita tunaikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim tentang hak Nabi Muhammad yang wajib diimani, hak Nabi Muhammad yang wajib diikuti, hak Nabi Muhammad yang wajib disanjungi, hak Nabi Muhammad yang wajib dipelihara ajaran yang dibawa oleh beliau. Itulah hak Nabi Muhammad bagi kita. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Tawrati wal Injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'ith وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Orang-orang yang mengikuti Nabi yang ummi, Nabi yang ummi, Nabi yang tidak memiliki keupayaan membaca dan menulis. Karena kalau memiliki keupayaan membaca dan menulis, mungkin orang akan tuduh Quran itu hasil daripada bacaannya, hasil daripada kajiannya. Oleh sebab itu sifat tidak membaca dan menulis itu akan menjadi kurang bagi seseorang, tapi sempurna bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengelak daripada tuhmahan yang boleh dituhmahkan kepada baginda Rasulullah. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Engkau tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Kalau kamu pandai membaca dan menulis, orang akan meragui ajaran yang engkau bawa, hasil daripada kajian engkau, hasil daripada pembelajaran engkau daripada orang-orang lain. Maka dinafikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa ajarannya datang daripada manusia, melainkan ia datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alladzi yajidunahu, mereka mengetahui sifat Nabi Muhammad SAW tertulis dalam Taurat dan Injil. Dalam Taurat yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa, Injil diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa, menjadi hujjah kepada kaum Kristen,
menjadi hujjah kepada orang-orang Yahudi untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, karena sifat Nabi Muhammad ada pada kitab orang Yahudi, karena sifat Nabi Muhammad ada pada kitab orang-orang Kristen. Untuk apa ditulis dalam kitab Taurat dan Injil kalau bukan mereka supaya beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Seorang bernama Abdullah ibn Salam, seorang Yahudi, memeluk Islam. Ditanya oleh Sayyidina Umar bin Khattab, apa yang kamu tahu tentang baginda Rasulullah, wahai Abdullah ibn Salam? Katanya, kami ini kenal kepada Rasulullah Muhammad lebih daripada kenalnya kami kepada anak kami sendiri. Karena sifatnya terperinci dalam kitab Taurat, sifatnya jelas sehingga orang baca kitab Taurat nampak sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tentunya sebelum diubah oleh tangan-tangannya, tidak bertanggung jawab tentang keotentikan dan originalnya wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa. Di antara mereka adalah Salman Al-Farisi yang menjadi hamba sahaya kepada orang Kristen dan menjadi hamba sahaya kepada orang-orang Yahudi. Membaca sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan sendiri oleh Salman Al-Farisi, dia mendapatkan dalam kitab Taurat dan ataupun Injil sifat Nabi Muhammad di antaranya ada 3. Yang pertama, menerima hadiah. Yang ketiga, tidak menerima zakat atau sedekah. Yang keempat, ada tanda kenabian di belakangnya. Salman Al-Farisi ketika berada di Madinah sebelum beriman kepada Rasulullah, membawa korma diberikan kepada Rasulullah. Ini adalah sedekah. Maka Nabi ambil itu korma, berikan kepada sahabat-sahabat yang lain, dan Nabi tidak mengambilnya karena sedekah ataupun zakat haram bagi baginda Rasulullah. Kali yang kedua, datang membawa korma, kemudian diserahkan kepada baginda Rasulullah. Ini adalah hadiah. Nabi ambil sedikit dimakan dan selebihnya dibagi kepada sahabat. 2 sifat sudah diketahui oleh Salman Al-Farisi, sehingga mendapat sifat yang ketiga, tanda kenabian yang berada di belakangnya. Maka berimanlah Salman Al-Farisi kepada baginda Rasulullah. Daripada mana Salman boleh tahu sifat-sifat kenabian kalau bukan ada dalam kitab Taurat dan juga ada dalam kitab Injil? Bahkan kita dalam sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di masa kecilnya beliau, ketika dibawa oleh Abu Talib untuk berniaga di negeri Asyam, nampak ada awan yang sedang menaungi perjalanan kafilah yang dipimpin oleh Abu Talib, bapak saudara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai di suatu kawasan dilihat oleh seorang padri namanya Buhairah Ar-Rahib. Melihat daripada jauh suatu kumpulan yang sedang berjalan dan seakan-akan diiringi oleh awan. Maka dijemput oleh Buhairah untuk datang ke rumahnya. Yang tak pernah-pernahnya pun Buhairah jemput orang Arab ke rumahnya untuk dijamu olehnya. Tapi kali itu dia dijemput. Datanglah semua. Kata Buhairah, ada yang lain yang masih tertinggal ke? Kata Abu Talib, ya ada seorang anak kecil yang sedang menjaga barang-barangan kami yang kami tinggalkan di luar. Kata Buhairah, biarkan dia masuk juga. Maka dipanggillah Rasulullah yang masih kecil waktu itu. Nabi ketika masuk dipandang dengan pandangan tajam oleh Buhairah. Kata Buhairah mengatakan kepada Abu Talib, ini anak siapa? Kata Abu Talib, ini adalah anak saya. Karena Abu Talib daripada kecilnya pun mengambil anak Nabi SAW untuk dijaga dan dipelihara bermula daripada usia 8 tahun. Baginda Rasulullah SAW dibela oleh Abu Talib. Maka pada ketika itu Abu Talib mengatakan, ini adalah anakku. Kata Buhairah mengatakan, anak ini tak sepatutnya ada ayah. Kata Buhairah. Terkejut Abu Talib dengan kesaksian Buhairah yang baru sekali jumpa, sudah boleh mengetahui anak ini tak punya ayah. Kata Buhairah Ar-Rahib mengatakan, sepatutnya anak ini ada ayah untuknya. Maka Abu Talib mengatakan, ya, dia anak saudara aku. Katanya, boleh aku mendekati kepadanya untuk melihat sesuatu pada badannya? Kata Abu Talib, selain daripada aurah. Maka didekati oleh Buhairah dan melihat beberapa tanda kenabian. Maka Buhairah mengatakan kepada Abu Talib, bawa balik anak saudaramu ini, jangan sampai dijumpai oleh orang Yahudi. Kalau mereka jumpa, maka mereka akan melakukan kejahatan untuknya, karena anak ini akan menjadi seorang yang besar satu hari nanti.
Kata Buhairah Ar-Rahib, berapa usia Nabi waktu itu? Masih umur mungkin 9 tahun, 8 tahun, 10 tahun. Sudah dikenali sifat kenabiannya hatta di masa kecilnya beliau. Padri-padri yang membaca Injil mengetahui sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Rasulullah dalam Taurat dan juga dalam Injil. Bukan hanya umat terdahulu tahu kepada Rasulullah, bukan hanya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani, bahkan binatang pun tahu kalau itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Satu hari ada seekor serigala yang dia mengejar atau menangkap atau menerkam kambing salah seorang badui yang sedang digembalakan. Ditangkap satu kambing, dibawa lari oleh serigala, dikejar oleh badui itu karena serigala itu mengambil kambingnya, sehingga terlepas gigitan serigala itu daripada kambing tersebut dan dihalau serigala itu oleh seorang badui. Kata serigala itu mengatakan, "Hai, kenapa kamu ambil rezeki yang Allah kasih kepada aku?" Terkejut badui melihat, "Hai, serigala boleh berbicara." Kata serigala, "Hal ini bukan perkara yang menakjubkan bagi Muhammad." Dan siapa Muhammad? Muhammad adalah seorang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya salam. Serigala boleh berbicara, binatang boleh berbicara. Siapa kata binatang ini tak punya bahasa untuk difahami? Mula bina kita diajarkan bahwasanya binatang itu tak boleh berbahasa dan berkomunikasi. Ayah kita tak paham, awak tak paham bukan bermakna tak berbicara. Awak yang tak paham. Bukankah dalam Quran Nabi Sulaiman menceritakan bagaimana semut berkomunikasi dengan semut yang lain? Ketika dalam surat An-Naml, wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum wa hum la yash'urun. Hai semut, masuklah kamu ke dalam rumah-rumah kamu, jangan sampai kamu dipijak oleh Sulaiman dan tentera-tenteranya sementara mereka tidak menyadari. Semut berbicara dengan siapa? Berbicara dengan semut. Siapa yang paham bahasa semut? Nabi Sulaiman paham bahasa semut. Tapi dalam hal ini ditunjukkan bahwasanya hatta binatang pun juga berkesaksian tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh sebab itu dikatakan dalam beberapa qasidah tentang baginda Rasulullah, man kallamadhul ghazalah, yang diajak berbicara oleh ghazalah. Ghazalah ini rusa, seekor rusa ditangkap oleh seorang badui yang ingin disembelih dan dimakan. Mungkin dagingnya sedap pun daging rusa. Badui dapat berjaya menangkap rusa, diikat oleh seorang badui tadi. Maka baginda Rasulullah ketika jalan melalui rusa itu, maka rusa memanggil, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, bukalah ikatan saya." Kata rusa itu, kata baginda Rasulullah, "Aku tak boleh buka sebab kamu adalah rezeki milik si badui yang sedang memburu kepada kamu, maka aku tak boleh membukanya ya Rasulullah. Saya ini ada anak yang saya tinggalkan di sebelah gunung dan belum saya beri susu kepadanya, dan susu tengah banyak dan kasihan saya punya anak belum diberi susu." Ya salam, rusa pun ada perasaan kepada anaknya. Maka kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, "Kalau aku lepaskan kamu, kamu akan kembali." Katanya, "Aku berjanji wahai Rasulullah akan kembali." Maka dilepaskan oleh Nabi, tapi ditunggu oleh Nabi karena Nabi jamin di sini apa-apa berlaku kepada rusanya. Kalau tak balik, Nabi kena ganti kepada badui yang sedang memburu dan menangkapnya. Badui sedang tidur, maka baginda Rasulullah membiarkan rusa itu sampai selesai menyusui, patah balik dalam keadaan kantong susu sudah mulai kempis. Betul lah, ya salam, rusa pun tepat janji. Rusa pun tak tipu pada orang. Tahu rusa itu nasibnya apa yang akan berlaku kepadanya, tapi enggan untuk menipu. Manusia menipu, manusia berdusta, manusia ingkar janji. Setelah diberi iman, setelah diberi hati, diberikan syariat, ada tunjuk ajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyyakum wal kadhib, hati-hati kamu daripada sifat dusta. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujur, sesungguhnya dusta itu membawa orang kepada kejahatan. Wal fujur yahdi ilan nar, dan kejahatan seseorang karena dusta boleh membawa seorang pergi ke neraka. Wala yazalur rajulu yataharral kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba. Orang itu kalau terbiasa berdusta sehingga dia menjadi pendusta yang expert, yani tak payah pikir untuk nak tipu. Apa sebabnya? Terbiasa dalam berdusta.
Bukankah baginda bersabda, alamatul munafik salas, tanda orang munafik itu 3, idza haddatsa kadzaba, kalau berbicara dusta, wa idza wa'ada akhlafa, kalau berjanji dia ingkar, wa idza tumina khana, kalau diberi amanah dia berkhianat. Rusa tidak dusta kepada Rasulullah. Dia kembali juga saat diikat balik oleh Nabi SAW. Badui bangun, ya Rasulullah, apa sedang berlaku? Diberitahukan kisahnya oleh Nabi SAW, dan Nabi minta kepada Badui itu untuk menjual rusa itu kepada baginda Rasulullah untuk dilepaskan. Badui itu akhirnya serahkan kepada Rasulullah rusa sebagai hadiah, dilepaskan oleh baginda Rasulullah. Rusa itu sambil berlari, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Rusa pun bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada makhluk manapun kecuali mengetahui dan menyadari kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Sifat Nabi itu yang ada sifatnya dalam kitab Taurat dan Injil, mengajak kepada kebaikan, mencegah kepada kemungkaran. Kerjanya itu, tugasnya itu saja. Bukan mencari publicity, bukan mencari pujian, bukan mencari sanjungan. Untuk menjadi contoh kepada umatnya dalam hidup ini, mencari ridhonya Allah melalui amalan yang ridhoi oleh Allah. Apa yang boleh menjadi jaminan kepada seseorang dengan harta benda kalau tidak digunakan untuk meraih ridhonya Allah? Apa yang boleh menjadi jaminan kepada seseorang dengan kekuasaan, pangkat dan jawatan kalau tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau tidak digunakan untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala? Wabtaghi fima ataqallah, wabtaghi fima ataqallah ad-daral akhirah. Guna, pakai apa saja yang Allah kasih untuk akhirat. Mau duit, mau jawatan, mau alat musik, mau apapun juga Allah kasih guna untuk Allah Subhanahu wa taala. Silahkan jadi jutawan, tapi jangan menipu, jangan dengan cara yang haram. Silahkan ambil kedudukan, tapi gunakan untuk berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Adapun sebaliknya, menggunakan jawatan ataupun duit untuk menipu kepada orang, untuk memanipulasi kepada orang, untuk memberikan janji-janji kosong kepada orang, Anda akan dihadapkan di hadapan Allah nanti atas apa Anda janjikan kepada orang lain. Demikian kehendak matlamat Rasulullah dalam menerima amanah itu, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Mengajak orang berbuat baik, mencegah orang berbuat munkar, mencegah orang daripada berbuat munkar. La mengharapkan duit daripada mereka, wala mengharapkan pemberian apapun, wala menginginkan pujian pun daripada mereka, wala menginginkan apapun daripada apa dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul la as'alukum alaihi ajran. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, aku tak perlu apa-apa balasan daripada kamu. Innal mawaddata fil qurba, kecuali cinta kepada ahli keluarga aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali beliau di-offer untuk berhenti dalam berdakwah, di-offer jawatan, di-offer harta, di-offer perempuan. Adakah fitnah yang lebih dahsyat di zaman kita sekarang ini? Lebih daripada 3 perkara yang di-offer dahulu kepada baginda Rasulullah SAW, yang ramai daripada kita di zaman ini collab. 1 daripada 3, apatah lagi ketiga-tiganya sekali. Dalam berdakwah didatangkan beberapa orang, Abu Walid bin Mughirah menawarkan beberapa tawaran kepada baginda Rasulullah. Ya Muhammad, kalau kamu dalam berdakwah ini, apa dakwahnya Nabi? Yaitu tadi mengajak kebaikan, mencegah kemungkaran, tak ada lain. Mahukah kami jadikan kamu orang yang paling kaya di antara kami? Tapi jangan berdakwah, berhenti. Tak payah panjang orang beriman, tak payah. Kami jadikan kamu orang yang paling kaya di antara kami, jutawan, bilioner di antara kami. Atau kami beri kamu kuasa tertinggi sehingga kami tak akan putuskan apa-apa melainkan merujuk kepada engkau. Number 1. Dan kami akan merujuk kepada engkau dalam segala keputusan, jawatan, kedudukan. Atau kalau kamu mau perempuan, kami cari perempuan paling cantik untuk kamu. Dah 3 di offer, tak tahu lagi apa lagi nak di offer lebih besar daripada 3 tu.
Karena memang ketika itu merupakan fitnah yang paling besar. Ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali min nisa. Tidak ada fitnah paling besar terhadap umatku kalangan laki-laki melebihi daripada dahsyatnya fitnah perempuan. Apapun zaman kita sekarang, perempuan akan ditakdir dengan pakaian-pakaian yang ada daun dan raja. Untuk promote sesuatu mesti di depan perempuan. Tidak diberikan penghargaan seperti mana Islam meletakkan mereka di tempat yang terhormat. Sudah mereka tak ada lagi apa yang ditawarkan selain daripada harta, tahta, dan juga perempuan. Tak ada lagi, dah lebih lagi. Tapi kalau engkau tak mau juga tiga ini, berarti engkau ni gila. Kalau engkau gila, kami cari dokter untuk kasih sembuh kepada engkau. Dokter yang paling baik. Yang gila yang bercakap tu, yang meletakkan keimanannya kepada kedudukan, yang meletakkan keinginannya boleh tercapai dengan duit, yang hanya hidupnya hanya memuaskan hawa nafsu dengan perempuan. Itulah Nabi SAW mengatakan, kamu sudah selesai bercakap? Katanya sudah. Aku tak mau kau punya duit, wala kau punya tahta, wala apapun yang kau tawarkan. Aku mau kamu ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bas. Tak ada lagi aku nak daripada kamu. Tak mau. Ya salam. Mereka nak korbankan semua hartanya, nak jadikan Nabi orang nomor 1, nak cari perempuan paling cantik hanya untuk berhenti mengajak orang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya diperintahkan berhenti mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran. Berarti ini bukan sembarang misi, bukan sembarang usaha. Ianya lebih baik daripada harta, ianya lebih baik daripada tahta, ianya lebih baik daripada apa yang boleh memuaskan kepada syahwat dan hawa nafsu. Taatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian misi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mengajak orang berbuat kebaikan, mencegah orang kepada kemungkaran, daripada berbuat mungkar. Yang perlu diambil pengajaran daripada umatnya di dalam memenuhi hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam mengajak kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Gunakan apa yang diberikan oleh Allah untuk kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Bermula daripada diri kita sendiri dan kita punya ahli keluarga. Bila menginginkan sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tengok apa manfaat kebaikan dan mencegah kemungkaran yang boleh kita lakukan melalui apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak, ia akan menjadi fitnah dan bala kepada kita tanpa kita menyadarinya, dan akan dipersoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan demikian, baginda disifatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat, menghalalkan yang baik, wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith, mengharamkan yang jijik, yang kotor, yang memudaratkan. Kemudian wa yadha'u anhum israhum, meringankan hukum hakam yang ada pada umat ini yang berat bagi umat yang terdahulu, diringankan oleh Allah bagi umat Nabi Muhammad SAW. Setelah dijelaskan misi Nabi, baru Allah bagi tahu kepada kita. Yang tadi itu penjelasan Allah tentang kerja Nabi yang dibuat oleh Nabi untuk kita. Apa itu? Mengajak kebaikan, mencegah kemungkaran, menghalalkan yang baik, mengharamkan yang tidak baik. Kemudian membawa ajaran yang ringan bagi kita. Itu kerja Nabi. Sudah selesai. Sekarang tugas kita. Apa tugas kita? Falladzina amanu bihi. Orang yang beriman kepada Nabi ini, beriman dengan hati, beriman dengan lisan, beriman dengan perbuatan. Ada orang beriman dengan hatinya, tapi tidak ditunaikan dengan perbuatan. Orang-orang bermaksiat. Ada orang beriman dengan perbuatannya, hatinya tidak beriman. Golongan munafik. Ada golongan orang beriman dengan hati, beriman dengan perbuatan, tapi tak ada ta'zim kepada baginda Rasulullah SAW. Boleh jadi tergelincir kepada golongan khawarij. Seorang bernama Dzu As-Sudayyah, zaman Nabi SAW, Nabi tengah mengagihkan harta rampasan perang. Berdiri menghadap kepada Rasulullah, katanya, ya Muhammad, adillah kamu dalam membagi harta rampasan perang ini. Sesungguhnya cara agihan ini tidak adil. Siapa yang kata? Seorang
yang beriman kepada Nabi SAW. Pakaiannya pakaian nampak orang ahli ibadah, tapi hatinya tak ada ta'zim. Allah berfirman dalam ayat ini, yang beriman kepada Nabi, menyanjung Nabi, membela Nabi, mengikut Quran yang dibawa oleh Nabi. 4 ini kena mesti ada. Adalah wahai Muhammad, sesungguhnya kamu tidak adil dalam membagikan harta rampasan perang ini. Kata Nabi, kalau aku tidak adil, siapa yang lebih adil? Kalau Allah percaya aku wahyu, kamu tak percaya aku pasal duit ke? Lelaki itu bukan menyadari, bukan menginsafi, bukan menerima teguran, dia terus tinggalkan. Menganggap dirinya paling betul. Berbicara dengan siapa ini? Kalau berbicara dengan salah seorang daripada kita mungkin wajar, masing-masing ada yang punya opini. Ini berbicara dengan Nabi SAW. Macam mana boleh terfikir dalam otak orang itu Nabi Muhammad salah? Kalau Nabi salah, yang betul siapa? Takkan yang bercakap itu betul. Wallahi kalau satu dunia mengatakan Nabi Muhammad salah, kita mengatakan Nabi Muhammad betul. Satu dunia salah. Apa sebabnya? Sebab percakapannya bukan daripada dirinya, daripada wahyunya Allah Subhanahu wa taala. Beliau yang dinafikan oleh Allah dalam Al-Qur'an berbicara berdasarkan dengan hawa nafsu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tak bercakap daripada hawa nafsunya, wahyu yang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Namun lelaki itu pergi dan tinggalkan Nabi. Kata Nabi, akan keluar daripada sulbi orang ini keturunan orang yang kalau baca Quran indah bacaannya, tapi tak melepasi tenggorokan untuk masuk dalam hati. Yakhrujuna minad din kama yakhrujus sahmu minar ramiyah. Keluar daripada ajaran agama umpama keluarnya anak panah daripada musuhnya. Hak Rasulullah diimani dengan hatinya, dengan lisannya, dengan perbuatannya. Itu hak Nabi. Yang kedua, al-wa'azzaruhu, diagungkan Nabi, dimuliakan Nabi. Kalau disebut namanya jangan sama dengan disebut nama orang biasa. Di dalam Al-Quranul Karim Allah tak pernah sebut direct langsung panggilan kepada Nabi Muhammad, melainkan dengan panggilan terhormat, karena insan ini adalah insan yang lebih terhormat daripada yang lainnya. Ditempatkan oleh Allah tepat pada tempatnya, walaupun yang memanggil itu adalah Tuhan Nabi Muhammad SAW, supaya kita belajar cara memanggil kepada baginda Rasulullah. La taj'alu du'a ar-rasul kadu'ai ba'dikum ba'da. Kamu jangan samakan panggilan kamu kepada Rasul ini macam mana kamu panggil satu dengan yang lainnya. Ini insan super istimewa. Bimbingan Allah mengajarkan kepada kita untuk mengagungkan baginda Rasulullah. Daripada mana? Allah tunjukkan. Ketika orang mengatakan Nabi Muhammad itu gila, yang menafikan dan membela Nabi Muhammad adalah Allah. Ama sahibukum bimajnun. Teman kamu itu bukan gila. Ketika dituduh baginda itu berdusta, maka dapat fuadu marah. Allah menafikan ini Nabi Muhammad tidak berdusta. Yang dituduh Nabi Muhammad, yang menuduh orang-orang kafir Quraisy, yang membela Nabi Allah Subhanahu wa taala. Ketika Abu Lahab mengatakan tabban laka ya Muhammad ali hadza jama'atana, celaka engkau wahai Muhammad, adakah karena ini engkau kumpulkan kami semua? Turun ayat Al-Qur'an, tabbat yada abi lahabin. Maka nak tengok berapa banyak dalam Quran tuduhan orang kepada Nabi yang dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Dituduh Nabi Muhammad ini penyair, Quran yang dibawa itu adalah syair. Allah berfirman, "Wa ma'allamnahu syi'ra." Kami tak ajarkan kepada dia syair pun. Bagaimana kamu tuduh dia sebagai seorang penyair? Kalau ini pembelaan Allah kepada Nabi Muhammad dalam Quranul Karim, hak Nabi Muhammad adalah dibela. Ajarannya dibela, syariatnya dibela. Siapa yang membela? Ya kita. Ini kan diserahkan setelah wafatnya Nabi kepada umatnya untuk menjaga, bela hak Nabi Muhammad pada syariatnya. Kepada siapa? Adakah kita nak rosakkan segala hal-hal yang mungkar? Mula daripada diri sendiri. Bela hak Nabi Muhammad pada syariatnya, pada diri kita, pada mata yang selalu melihat kepada hal yang mungkar. Bela syariat Nabi Muhammad untuk mencegah mata ini daripada hal yang mungkar.
Bela syariat Nabi Muhammad dengan kita punya telinga untuk tidak mendengarkan hal yang mungkar, karena syariat Nabi Muhammad melarang kita untuk mendengarkan hal-hal yang mungkar. Demikian kepada anggota badan, kemudian start daripada kita punya rumah. Bela syariat Nabi Muhammad, maka kita termasuk daripada orang yang menunaikan hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladzi unzila ma'ahu, dan mengikuti Quran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau empat ini dilakukan, faulaika hum termasuk orang-orang yang berjaya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita ingin bangkit daripada majlis ini dengan membawa azam. Empat hak Nabi Muhammad perlu kita tunaikan. Yang pertama, iman, diterjemahkan dengan adanya keyakinan di dalam hati. Nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diterjemahkan melalui perbuatan dengan kita melazimkan diri mengikut kepada sunnah yang diajar oleh beliau sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. In kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kalau kamu betul cinta Nabi, kamu mesti ikut. Sesungguhnya orang itu akan mengikuti kepada siapa yang dicintai. Yang kedua, hak Nabi Muhammad adalah disanjung. Bila disebut nama Nabi Muhammad, salawat kepada beliau. Hak Nabi Muhammad dikaji sirahnya, sejarahnya, sehingga kita tidak membesarkan orang lain lebih daripada Nabi Muhammad SAW. Termasuk keluarga kita, termasuk pasangan kita, termasuk anak kita, termasuk diri kita sendiri. Nabi Muhammad lebih berhak untuk didahulukan berbandingkan diri kita sendiri. Itu ta'zimnya kita kepada baginda Rasulullah. Wa nasaruhu, membela Nabi, ajarannya, syariatnya dipelajari. Ada majelis ilmu hadir, ada majelis Asmaul Husna di tempat ini hadir, majelis-majelis taklim dibuka, hadiri. Untuk apa? Mengambil ilmu. Jangan dilihat ilmu itu tengok siapa yang menyampaikan, ustaz siapa ustaz. Yang disampaikan itu adalah warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan memastikan orang yang menyampaikan adalah layak untuk menyampaikan. Inna hadzal ilma dinun fadhuru amman ta'khuduna dinakum. Ini ilmu adalah agama kamu. Pastikan kamu daripada siapa mengambil ilmu. Zaman kita sekarang sangat mudah nak dapatkan informasi dan maklumat. Kita ambil handphone, cek di Google, apa kita nak hukum. Oh, kita nak yang halal. Kalau ada hukum haram, aku tak nak. Yang aku nak cari yang halal saja. Ini kekeliruan dalam mencari ilmu kalau tidak diambil daripada orang yang layak. Hak Nabi Muhammad dibela syariatnya, kaji, pelajari, amalkan. Yang ketiga adalah yang keempat adalah wattaba'un nura alladzi unzila ma'ahu, mengikuti cahaya yang dibawa oleh Nabi, yaitu Al-Quranul Karim. Qad ja'akum Allahu nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kamu nur dan juga kitab yang Al-Quranul Karim yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazimkan baca Quran, berteman dengan Quran. Jangan jauhkan diri daripada Quran. Wallahi akan berjaya orang yang dia berteman dengan Al-Quran di dunia dan juga di akhirat. Sebelum nyawa berpisah daripada badan, Quran akan menjadi sebab syafaat kepadanya. Inilah hak Nabi Muhammad yang perlu kita jaga. Kita berdoa dalam majlis yang penuh dengan barakah ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran terbesar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berjasa kepada kita dengan menyampaikan semua risalah Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengannya kita kenal segala-gala perkara yang baik. Tidak ada kebaikan yang kita lakukan melainkan kita ingat Nabi Muhammad yang mengajarkan. Tidak ada keburukan yang kita tinggalkan melainkan kita ingat kepada Nabi Muhammad yang memberitahukan. Dan tidak mengambil sesuatu yang halal kita gunakan, kita pakai atau kita makan, melainkan ianya adalah bahagian daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Tidak meninggalkan perkara yang diharamkan, yang jijik, kecuali kita mengingatkan bahwasanya ia adalah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga Allah mengangkat darjat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditinggikan darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa kita untuk Nabi Muhammad ini kita yang lebih untung daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliau sudah diangkat sebelum kita mendoakan Nabi Muhammad untuk diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kita berdoa mudah-mudahan Nabi Muhammad diangkat darjatnya oleh Allah, untuk kita diangkat darjat juga bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kita untuk menjaga hak Nabi Muhammad pada diri kita dan ahli keluarga kita dan masyarakat sekelilingnya, ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyyan wala mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami di majlis ini bertaubat kepada Engkau. Terimalah taubat kami dan jadikanlah kami golongan orang-orang yang Kau sukai, karena kami bertaubat kepada Engkau, karena Engkau berjanji bahwasanya Engkau mencintai orang-orang yang suka bertaubat. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Nastaghfirullahal azim min kulli dzunub wal ma'asi ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajlihi wa ajlihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzu bika min asy-syarri kulli ajlihi wa ajlihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam ya arhamar rahimin. Berkati semua yang hadir di sini, berikan sehat wal afiat, panjang umur diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tamamal afiyah. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tuli amal fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Para syibah yang hadir diberkati umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Para asatidzah dan ulama yang hadir diangkat darjatnya dari ilmunya oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah memberikan ganjaran kepada pihak Masjid Al-Bukhari yang menyediakan dan memudahkan acara pada malam hari ini, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempurnaan pahala dunia dan akhirat, dan untuk kita semua dan ahli keluarga kita. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.